Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in, amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabil karim, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faslun ay hadha faslun. Faslun ay hadha tegese utawi iki iku faslun ana fasal swiji. Pasal ini menjelaskan nanti hal-hal yang berkaitan dengan farduan sholat, yakni rukun, kesunahan sholat yang ada dua, yakni sunnah ab'ad dan sunnah hay'ah. Wal matruku tawi perkara kang ditinggal minas sholati saking sholat iku salah satu asya'a telu pira-pira swiji-wiji. Fardun rupane kefarduan. Wa yusamalan den arani apa fardun birrukni kelawan aran rukun aidon hale maneh. Wa sunnatun lan kesunahan yakni sunnah ab'ad wa hay'atun lan sunnah hay'ah. Wa huma utawi sunnatun wa hay'atun ma iku perkara ada kang liyani apa ma al fardhu ing kefarduan. Jadi hal-hal yang ditinggalkan oleh orang yang sholat ini nanti ada tiga hal. Ada kalanya nanti fardu, ada kalanya yang ditinggalkan sunnah ab'ad, ada kalanya yang ditinggalkan adalah sunnah hay'ah. Sunnah hay'ah dan sunnah ab'ad ini tidak sama dengan fardu rukun, hukumnya beda nanti. Wa bayyana lan jelasna sapa al-musannifu sapa sing ngarang kitab, yakni Imam Abi Syuja' sahibut takrib, as-salasata ing perkara telu fi qaulihi ing dalam pengendikane musannif ngendika ing fal fardu la yanubu anhu sujudus sahwi. Ing ucapan fal fardu la yanubu anhu sujudus sahwi. Fal fardu utawi kefarduan yakni rukun iku la yanubu ora kena ganteni anhu saking al fardu apa sujudus sahwi apa sujud sahwi. Bal indakara balik lamun iling sapa musalli hu ing al fardu. Fardu ini maksudnya rukun. Ai al fardhu tegese iling ing fardu. Wa huwa hale utawi musalli iku fi sholati ku tetep ing dalam salat. Ata mungkonekani sapa musalli bihi kelawan al fardu. Wa tammat lan sempurna apa salatuhu salate musalli. Jadi kefarduan apabila seseorang lupa melakukan kefarduan yakni rukun, ini tidak bisa digantikan dengan sujud sahwi. Bukan semerta-merta nanti dia meninggalkan total ketika ingat. Akan tetapi bagaimana ketika dia ingat di dalam sholat, maka dia harus kembali lagi pada kefarduan, pada rukun yang ditinggalkan dan sholatnya nanti sempurna. Au dzakara utawa iling sapa musallihu ing al fardha atau rukun ba'da salami ing dalam sa'wase salam wa zamanu hale utawi mongsane iku qaribun iku parek. Ata mungko nekani sapa musalli bihi kelawan al fardu al matruk wa bana lan nerusna sapa musalli alaihi ing atase al fardu al matruk ma ing kefarduan utawa sunnahan atau kefarduan baqiya kang isih keri apa ma minas sholati saking salat. Wa sajada lan sujud sapa musalli lisahwi krana arai lali. Jadi ketika ingatnya setelah salam dan masanya masih sebentar, tidak lama ingatnya, maka nanti dia melakukan farduan tersebut, kembali kepada farduan tersebut yang ditinggalkan dan meneruskan seterusnya. Setelah itu sebelum salam dia sunnah untuk sujud sahwi.
Wa huwa utawi sujudus sahwi, sujud lis sahwi iku sunnatun hukume sunnah. Kama koyok keterangan kesunahan sunnah sayati kang bakal teko apa ma. Lakin inda tarki makmurin, tetapi ne kesunahan sujud sahwi mau ing dalem nalikane, tetapi ne ing dalem nalikane ninggalno perkara kang diperintahno apa bihi kelawan perkara fi sholati ing dalem salat au fi'li manhiin utawa nalikane ngelakoni perkara kang dilarang apa anhu saking perkara fiha ing dalem salat. Jadi kesunahan sujud sahwi ini memang disunnahkan untuk sujud sahwi ketika meninggalkan hal-hal yang diperintahkan, yang dianjurkan, yang diperintahkan, baik itu berupa kefarduan atau kesunnah abad, ini namanya makmur bih di dalam sholat, atau melakukan hal-hal yang dilarang di dalam sholat seperti halnya fi'lun katsir atau berbicara yang tidak sengaja. Ini nanti sunnah untuk sujud sahwi. Wasunnatu utawi sunnah, yakni sunnah abad, sunnah yang termasuk bagian dari sholat abad, iku intaraka lamun ninggalno ha ing as-sunnah sapa al-musalli sapa wong kang salat la ya'udu mungko jawabe mungko ora kena balik sapa musalli ilaiha maring sunnah abad. Ba'da talabbusi ora kena balik maring sunnah mau ba'da talabbusi ing dalam sa'use nganggon-nganggon bil fardi kelawan kefarduan. Jadi konsekuensi dari sunnah abad jika ditinggalkan oleh orang yang sholat, tidak boleh kembali kepada sunnah abad tersebut ketika sudah melakukan kefarduan. Contohnya seperti ini. Faman mungko utawi sapane wong iku taroka lamun ninggalno sapa man at-tasyahhuda ing tasyahhud al awwala kang pertama kang kawitan. Masalan kelawan umpamane contoh fadzakara nuli iling sapa man hu ing at-tasyahhudal awal ba'da tidalihi ing dalem sawise ngadeg jejeke man mustawiyan hale jejeg hale lurus la ya'udu mungko ora kena balik sapa man ilahi mare at-tasyahhud al awal. Jadi orang yang meninggalkan tasyahud awal semisal ya, kemudian setelah dia berdiri tegak lurus bangun dia ingat, maka dia tidak boleh kembali kepada tasyahud awal. Fa in ada mukalamun balik sapa man ilahi maring at-tasyahudul awal amidan halain jarak aliman turka ngerti bitahrimihi kelawan keharamane al-aud ilaihi al-aud ila tasyahudil awal batalat mungqabatal apa salatuhu salateman. Jika kembali dengan sengaja dan tahu akan keharaman kembali yang semestinya tidak boleh kembali, maka dia sholatnya nanti dihukumi batal. Au nasian utawa hale lali annahu lali ing sak temene man iku fi sholati tetep ing dalam sholat au jahilan utawa hale ora ngerti fala tabdulu mungko ora batal apa sholatuhu sholate man wa yalzamu lan wajib hu ing man apa alqiyamu ngadeg inda tadakkurihi ing dalem nalikane ilinge man iling ing hukum gak oleh aud inda tadakkurihi ing dalem nalikane ilinge man iling ing yakni adamul audi ila tasyahudil awal. Wa in kana makmuman lan lamun ono wa in kana titik. Jadi atau ketika dia kembali dalam keadaan lupa
Nah, yang semestinya dia tahu hukumnya, berarti asalnya ini dia tahu hukumnya bahwasanya ketika meninggalkan tasyahud awal sudah berdiri tegak, ini tidak boleh kembali duduk. Kemudian dia duduk untuk meninggalkan tasyahud awal, lupa bahwa dia itu dalam sholat, atau lupa hukumnya semisal, atau dia tidak tahu hukumnya bahwasanya tidak boleh kembali awet, maka sholatnya tidak batal. Namun ketika dia ingat, oh iya bahwasanya tidak boleh kembali kalau dia sudah berdiri tegak, ingat, maka wajib berdiri. Atau bagi orang jahil, dia tahu semisal seketika itu pula dia tahu semisal seperti ada orang yang mengatakan dudukmu ini haram karena kamu sudah berdiri tegak. Nah, semisal kemudian dia tahu hukumnya, maka hal ini wajib kembali untuk berdiri. Wa in kana lan lamun ana sapa man iku makmuman iku dadi makmum ada muqabali sapa makmum wujuban kelawan wajib limutaba'ati imamihi krana anut imami makmum. Kalau dia makmum walaupun dia sudah berdiri tegak, wajib dia kembali duduk untuk mengikuti imamnya. Lakinnahu tetapi man mantaroka iku yasjudu sujud sapa man lisahwi krana are lali anha saking ninggalno sunnatul ab'ad, sunnah ab'ad. Fi surati adamil audi ing dalam gambaran ora anane wajib, ora anane balik awil audi utawa gambaran balik nasihan halilali. Jadi ini istidrak artinya ada kalam untuk menyusulkan suatu pembahasan tadi bahwasanya tidak boleh kembali kalau sudah melakukan kefarduan berdiri tegak. Ini seakan-akan mengindikasikan tidak boleh sujud sahwi. Lah ini nanti boleh, yakni sunnah melakukan sujud sahwi ketika meninggalkan sunnah ab'ad tersebut. Wa arada lan ngarepno sapa al-musannifu sapa wong sing ngarang kitab, ya ini Kiai Abi Suja bisunnati kelawan aran sunnah guna ing dalem kene fasal al-ab'ad ing pira-pira sunnah kang bagian salat as-sittata kang ana 6 wa hiya utawi al-ab'ad as-sittah iku at-tasyahudu tasyahud al-awalu kang kawitan wa qu'uduhu lan lungguh at-tasyahud al-awal wal kunutu lan kunut fi subh ing dalam salat subuh wa fi akhiril witri lan ing dalam akhiri salat witir fi nisfi ing dalam separo atsani kang kaping pindho min ramadhana saking wulan Ramadan wal qiyamu lan ngadeg lil kunuti krana are kunut wassalatu lan maca shalawat ala nabi ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fit tasyahudi ing dalam tasyahud al awali kang kawitan wassalatu lan maca shalawat ala ali ing atase keluarga Nabi fit tasyahudi ing dalam tasyahud al akhiri kang akhir. Jadi artinya Kiai Musannaf menghendaki sunnah yang di atas tadi, yang dimaksud sunnah tadi adalah ab'ad, termasuk sunnah bagian dari sholat, yakni ada 6. Pertama adalah tasyahud awal, kedua kunut duduk untuk melakukan tasyahud awal, 3 kunut di dalam sholat subuh atau akhir sholat witir pada separuh akhir dari bulan Ramadan. Kemudian selanjutnya yang keempat qiyam lil kunut, berdiri untuk kunut. Jadi qiyam sendiri itu sunnah ab'ad. Wassalatu ala nabi, membaca salawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian membaca salawat yakni pada saat tasyahud awal, dan kemudian terakhir membaca salawat pada keluarga Nabi pada tasyahud akhir. Ini semuanya adalah sunnah-sunnah ab'ad, ada 6. Wal hay'atu utawi sunnah hay'ah katasbihati kaya pira-pira tasbih, maca tasbih subhanallah wa nahwiha lan sebadane tasbihat mimma saking kesunahan la yujibaru kang ora ditambeli apa ma bisujud kelawan sujud iku la yaudu ora kena balik sapa al musalli sapa wong kang salat
ilaiha maring al hay'ah ba'da tarkiha ing dalam sawise ninggalno al hay'ah. Wala yasjudu lan ora sunah sujud sapa musalli disahwi krana lali anha saking ninggalno al hay'ah. Sawaun iku padha uga taroka utawi yen to ninggalno sapa al musalli ing al hay'ah andan kelawan jarak au sahwan utawa kelawan lali. Untuk sunnah hay'ah seperti membaca subhanallah, subhanallah, subhanarabbil azimi, tasbih ada sujud dan pada saat sujud atau rukuk, ini ketika ditinggalkan ini tidak boleh orang yang sholat tidak boleh kembali untuk melakukan hay'ah ini. Sunnah hay'ah itu adalah sunnah yang tidak dianjurkan atau tidak disunahkan untuk ditambal atau digantikan dengan sujud, ini sujud sahwi. Nah, ini tidak boleh, orang yang sholat tidak boleh kembali untuk melakukan sunnah hay'ah. Dan tidak juga disunahkan sujud sahwi, baik meninggalkan kesunahan hay'ah tersebut dengan cara sengaja ataupun lupa. Tidak ada kesunahan untuk sujud sahwi. Wa idza syakkalan ing dalam nalikane mamang sapa al musalli sapa wong kang salat fi adadi ma ing dalam wilangane rakaat atakang nekani sapa musalli nglakoni sapa musalli bikran ma dayane ma minar rakaati nyatane pira-pira rakaat kaman kaya wong syakka kang mamang sapa man hal shalah ana salat sapa man salasan kelawan 3 rakaat au arba'an utawa 4 rakaat bana mungko nerusno sapa man alal yaqini ing atase sapa musalli ya bana mungko nerusno sapa musalli alal yaqini ing atase perkara sing diyakini wa huwa utawi al yaqin iku al aqallu iku perkara kang luwih sithik kasala sati kaya telung rakaat fi hadzal misali ing dalam ikilah contoh wa atala nekani sapa musalli bi rakaatin kelawan sa rakaat wa yasjudu lan sujud sapa musalli li sahwi krana arai lali wa fa'ulan ora manfaati hu ing musalli apa ghalabatul dhanni apa nglindhi lali nglindhi penyono annahu ing sak temene musalli iku salat sapa musalli arba'an ing 4 rakaat. Wala ya'malu lan ora kena nglakoni sapa musalli ngamalno biqauli ghairihi kelawan ucapane liyane musalli lahu ngucapno maring musalli ngucap annahu ing sak temene musalli iku salat sapa musalli arba'an ing 4 rakaat walau balagha hali senajan tumeka sapa dzalikal qailu wong kang sapa mengkono wong kang ngucapno tumeka adadat tawaturi ing wilangane tumpa-tumpa wilangan mutawatir. Jadi untuk ini ketika ada seseorang lupa atau ragu jumlah rakaat yang sudah ia lakukan. Semisal pada salat duhur dia semestinya salat 4 rakaat, dia ragu ini sudah 3 rakaat atau 4 rakaat, maka dia mengambil yang yakin. Yang diyakini berarti al-aqal. Adapun yang 4, maka yang keempat ini adalah yang al-masykuk yang diragukan. Karena dalam kaidah al-yaqin la yuzalu bisyak. Yakin tidak boleh dihilangkan dengan sesuatu yang diragukan. Ini keempat. Artinya nanti harus mengambil yang sedikit yaitu 3 rakaat di dalam contoh ini. Dan nanti setelah itu menambahkan 1 rakaat lagi dan sujud sahwi. Dan tidak ada kemanfaatan sama sekali, artinya tidak ada untungnya kalau hanya mengandalkan ghalabatul dhann, praduga atau perkiraan yang dominan. Dia mengira bahwasanya dia sudah sholat 4 rakaat, hanya dhann seperti itu. Ini tidak seperti itu. Nah, ini pendapat wala yanfa'uhu ghalabatul dhann ini menolak pemahaman salaf yang
memang biasanya yang dimaksud yakin itu adalah ghalabatul dhann. Seakan-akan kalau yakin ini dimaksudkan adalah ghalabatul dhann, berarti ghalabatul dhann ini tidak apa-apa, artinya bisa mengambil yang lebih banyak, itu 4 rakaat. Tidak seperti itu. Memang ghalabatul dhann itu bisa menempati yakin dalam beberapa tempat, tapi ini tidak seperti yang biasanya yang taqumu maqamal yakin. Dan untuk selanjutnya tidak boleh mengamalkan ketika ada orang lain mengatakan bahwa kamu sudah melakukan sholat 4 rakaat, ini dia tidak boleh mengamalkan ucapan orang lain ini, walaupun orang yang mengatakan pada orang yang sholat ini mencapai adat tawatir, adat jumlah yang sangat mutawatir, jumlah yang sangat banyak sekali. Adat tawatur yaitu adalah suatu adat yang dimana tidak, yang sangat minim atau tidak akan ada suatu kesepakatan berbohong. Seperti halnya jumlah orang-orang banyak di hari Jumat, yaitu 40 misalnya, sudah ada tawatur. Ini pendapat yang dhaif, tapi yang muktamad tetap kalau ada tawatur nanti bisa mengamalkan mengamalkan ucapan mereka semua kalau memang yang mengatakan itu banyak. Ini pendapat yang muktamad. Wa sujudus sahwi utawi sujud sahwi iku sunnatun, hukumi sunnah, kama kaya keterangan sabaqa kang mustisi apa mah. Wa mahalluhu utawi panggonane sujudus sahwi iku qabla salami, tetap ing dalam sadurunge salam. Sujud sahwi tadi sudah dijelaskan bahwa hukumnya sunnah. Adapun tempat letak sujud sahwi sebelum salam. Fa in sallama mukalamun salam sapa al musalli wong kang salat amidan halin jarak aliman tur kang ngerti bisahwi kelawan laline au nasian utawa halil lali wa ta'ala lan suwe apa al fasl apa pemisah urfan ing dalam cara adate kebiasaane fata mungkopot apa mahalluhu panggonane sujudus sahwi. Wa ing kausura lan lamun cendek apa al fasl pemisah urfan ing dalam cara kebiasaane lam yafut mungko ora pot apa mahallu sujudis sahwi. Wa hina idina ing dalam nalikane qasura al-faslu falahu mungko iku wenang kedue al-musalli as-sujudu utawi sujud wa tarkuhu lan ninggalno sujud. Jadi ketika permasalahan orang salat salam dengan sengaja tahu aliman bisahwi, artinya dia tuh lupa, semisal artinya dia tahu bahwasanya dia lupa, semisal lupa tasawuf awal atau tasawuf apa atau kunut, semisal dia tahu walaupun masanya al-qasr al-fi'lu urfan, walaupun hanya sebentar tapi dengan disengaja, atau dia salamnya lupa, dia salam tapi lupa bahwasanya dia ada kesunahan sujud sahwi semisal, dan ada fasal dan sudah ada pemisah yang secara uruf lama, maka tempat atau kesunahan sujud sahwi seperti ini sudah hilang, tidak disunahkan lagi. Tapi kalau fasalnya pemisah antara jarak dia salam dan senggang waktu sebentar secara uruf, maka ini permasalahan yang lupa bukan yang aliman. Kalau yang aliman tadi itu mutlak tidak bisa, artinya sudah selesai, hilang. Tapi kalau yang permasalahan nasian orang yang lupa sujud sahwi langsung salam semisal, ini nanti ditafsil. Kalau lama pemisahnya, senggangnya lama secara uruf, maka hilang. Tapi kalau senggangnya itu masih sebentar secara uruf, maka tidak hilang kesunahan kesunahan sujud sahwi. Artinya dia nanti boleh sujud sahwi dan atau ingin meninggalkannya. Caranya gimana? Dia qasdu
bertujuan untuk masuk ke sholat lagi, setelah itu dia sujud sahwi, setelah itu dia salam. Salahnya seperti itu. Ini adalah ada beberapa surah di sini, di mana pertama adalah salamnya dia memang sengaja tahu hukumnya, ada yang salamnya dia lupa, misal lupa bahwasanya dia kesunahan sujud sahwi, misal. Ini ada dua. Kalau yang amid dan aliman, orang yang sudah sengaja, ini walaupun sebentar hurufnya ini sudah hilang, tidak disunahkan lagi karena sengaja salamnya. Semestinya dia tahu hukumnya bahwasanya sujud sahwi, malah tidak sujud sahwi, dia sengaja salam. Ini walaupun sebentar senggangnya, ini tidak disunahkan lagi sujud sahwi. Tapi kalau lupa, ini ditafsil tadi kan, diperinci. Kalau lupanya kemudian dia itu senggangnya lama, maka sujud sahwi tidak disunahkan. Tapi kalau senggangnya ini hanya sebentar secara uruf tidak, maka sujud sahwi tidak hilang kesunahannya. Faslun fil awqati allati tukrahu salatu fiha, wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.